is y boundary, Jenny? Bi I y sgriachol yn ik dynnu bi I y gra butler, catcha fel mo fi eich, agus bi I y cattle leig yn yw a. Hai quite brilliant. Hai Shen. No, that Shen. Seriously? Hai practicing in high-pitched voice mar. Sure. Let's go into boundary. Hiya. Be Diana show. So, catchable a boundary fyrach? Yn Porstri. Nili fyrach yn Porstri? Well, ha Donald Trump had a grumpy. Ha gold toward Coke. I Donald. I ha present in ha own. Silly. Glee. Wel? No. Wel, ydyn ni I tried to drink toward Coke. Ie, hai yn y ffat yn la. A gold Coca-Cola. Ie, sy'n cyrch tai gol Coca-Cola? Hi. Cosca wig a ha it's my rat hair. Good job, Kai. Gael tord Coke. Fel? Yeah, ha pwten mor gerak. Ikke, eith ma hai y rei ymach y cwc, hai gafrwy. Cwmyle bras eich bwchda gewson, cwsco caen gos y beiar rafyr. Bananas? And the dunya that cannot take a joke. So wie dabei kust is bitte kiesje goed. Bitte kiesje goed fjallga is bezig maar. No, big you a grab bananas. Jyn siwr the ffilia. Be hot to bound. Es me. Gian toen en ra een kiet nog daket. Give me kid bicycle. Kan je zijn gehoord zijn een kiet bicycle hebben? Het is toch een ja. Oké. Nee, ben je tussen Jen en Kala een kiet nacht? Ja, nog een stuk, ja, nog een stuk, ja, nog een stuk, ja, nog een skilletje. En vind je toen s'avonds in etiquette, dan wil je hier kast. Er zijn een paar etiquette, nou, er zijn s'avonds. Bjarlin Butler en Traste. Adje gietje. Zijn prachtige studie. Annelies. Kom eens een gietje. Nu je veel viszakken te zeggen aan Brexit. Brisje groeten. Ik dacht maar kacherisch in de zon. En de kacherisch in Rovik, zo zie je maar zo. Ik dacht kom je toch aan Brexit. No, had al een Brexit. Hang on, me give een Brexit. Nee, Marshall. What's Marshall? Marshall! There's some by Jennifer and Joy's 13 goed angry. I was like... Nursing, had nursing you hold it in. I was like, let me guess. She was like, let me guess.